Tako nini channel Sanai Kokborak ni channel ni bisingti khlaiui nung sini matai kotor baba Garia ni kahini riti niti no buchiya ni hene nung Koktwma ni hani bangui kisa sagani baida mangkha tama hamale kwbangma borok no baksa hai baba Garia hi palale tongo buchimaya nung bahai nung khana aro bisingo khoroksa no dulja khana hani bangui nung omahai prasno no ma khaikha belekhe kahamongkha phadi ne je nung prasno romani ang 100% no nono buchirowani chaitoknai anero uttor butongo je nini prasno hani bangui nung ang samani sai teisa kahake nung buchina hingkhlai जों bai jogajog ungdi sini aro baba Garia ni raida riti niti Koktwma baba Garia ni gothar laikrang suijak tongo baba Garia ni dharma grontho sini aro suijak tongo gothar laikrang nung bono nagui pore mago nung bono nagui pore kha hingkhe nung omhai prasno ro khayang khamo phiaba nung bono poriyana maya khona hani bangui nung omhai prasno khai tongo hani bangui je nung prasno khaimani bono ang thaisa ke short ke no uttoronai kisisa buchima drok khlaiui nung kaham ke buchinai hingkhlai sini gothar laikrang boi tongo Garia dharma grontho boi bono nagui poredi aske nung srai ke babani kokno buchimanai babani kahini no buchimanai tei kaisa kok जों sini dharma sini grontho no जों nijeni sakno piriya hingkhlai nijeni sakno buino bujok saya hingkhlai nini dharma nini riti niti kamawi thangnai bo thik phiaba buini dharma buini kokkrung khokkrung kaha suijak bono naigui nung buini no ta hajak di nijeni sakni dharma no nung naigui kok kaham je baba Garia sai klangmani riti niti je phrung klangmani bono naigui suigui pir khokdi asikesi nini sakni nini nukhungni sona sai phainai hani bangui jotono khulungbui koigu o channel ni bisingti khlaigui nirok kaham khe sigani musukha hingkhe baba Garia ni kahini no gothar laikrang nagui pore bai jadi phadi hingkhe tabok takhok je prasno khaimani bo khnalainai hingkhe tabok uttor samani bo khnalainai Chong chini puila ek number question angkha tamani bagui sring khlai matong baba Garia ni mangsnamnani bagui watannani thangthani wo ek number question जों wata phro tani kokma saya haisible khnani tako जों wata phro khe baba Garia bai bukha bai kok salai afro kebu kokma saya baba Garia bukhani kokno kaisa sikhnago haini bangui जों baba Garia ni kaya sonani wata phro khe जों kokma saya bukha bai si kokma salai Number 2 question angkha baba Garia beta bai bufayong kweneni bisingo betani yak bahaike chokha achai jormoni siming de bini yak kocho na achai mani yak golo de bini yak cho haya hinke ba bini yak rok joto pura tongui bide जों bono haino baba Garia biya krei hini ring baba Garia biya krei biya gnang tani honjak haisibile khanari takuk kisa short khe sai khnaronai soitto jogpro korisa mungui tongjamani o korisa
Garia mamani baba Garia tei Gurishani bupayang songrok takukta borok nogni ongkar thangbaikha hake naga desowo Garia kaileikha borok takukta Garia kaimani biakong thangke kaikha Gurisha Garia kaimani biakongsa naga desoni Garia biakong tha tobomani yagulwo u Gurisha Garia kaimani no hoke biakongsa bahi biakrui farjakha naga desoni Garia tobomani bono hoke ba biakong tha hnui biagnang farjakha जों सिनिना बांगै बाबा Garia no biagnang biakrui hi फाललायजाखा Number 3 question engkha baba Garia ni bumung kai busuk tong. Baba Garia ni mung kai busuk tong haibele khanadi takuk Baba Garia ni mung 133 koti mung tongu Sristi bubagra moitol hawo borok munuisoni gorongke asai phaifro kai brei mung napaikha 1 number kumajug lomajug mung pharkha phirak hanoi 2 number osai mung pharkha norosing hanoi 3 number bo basai kumui song buhibai Garia hanoi Garia hi pharkha 4 number boni biksing topjak phaborjung phasongrok mung phalaikha Garia hanoi Sristi bubagra moitol hawo borok muni sokhe asai phaigui mung na phaikha phirak Garia norosing te Garia hi mung na phaikha Number 4 question engkha baba Garia ni buma bai bufani bumung tama. Sristi bubagra baba Garia ni bufani mung loktai bumani mung hasukti baba Garia buma bufani bumung loktai be hasukti borok ni mung tui tabok bu sini jagui tongkho long try jari hanoi 5 number question engkha temani bagi baba Garia biya genang 7 din eba ke salsini horsini romui para eba ke nobrung berai Baba Garia engkha Sristi bubagra boni busabutui rokno berai guri naigu tei masaya manungya ong tongbai mano sarawadi kharawani bangai para berai naijagu sini Baba Garia 6 number question engkha moyal mui hinkhan ke tuisa tuyo hodani mui hinkhan ke matar bariwo temani bagi matan takho bo nung busimani si pher thung pairoi hodani mui mangsi tama hinke je jagawo tuima gandar moyol je jagawo tuima gandar moyol bono no barja berui tuima go mui tagu hodani hinke mata bario moyol ni hinke tuima tuisawo bochiya thung hoda song no tuima tuisawo botangu mata barigo bo hodani mui nu tagu last 7 number question engkha je kuno jeng baba Garia bai gedaljak samungno tangnani thangkhan ke temani bagui wa theiwa bai samung maklai te alkawa kwbangmano tongo te alkawa bai ke temani bagui samung khlaiya aroni bisingo tei botongko baba Garia ni bwsakno jeng temani bagui wa theiwa bai snam jeng kwbangmano te alka bai snami mano sor bai snami mano plastic bai snami mano rubber bai snami mano bufang bai snami mano tei wa mliwa wa nalwa wa banwa bai kwbangma bai snami mano phiaba jeng temani bagui wa theiwa simi jeng use khlai kisa wa ni kahini no short khene ma salai chinai
wani kahini salaike kabangma no salaite kelayu hani bangi short ke ma salaisinai sini baba Garia je somai bo desh bromon guri ni hi berai ni hi thangpro kene wano thung wanal watalok nini waban jo tono beri neka nini ani barja no narak bai jadi ni ke bu gose maya o wati phang ke gose na jakha haini bangi chang wati phang no wati phang raja hima holai ke bo kaisa si wati phang kaisa si gose na mang matai atai no tui tongani bangai haini bangai o wati phang raja gose na jak ni bangai ne sung bono matai atai khai ni poroke wati phang raja no sung sanagw wati phang raja ba ke sung Garia palai Garia palai mani kaisa ya sini laprawa thoro thani bo teima khunu thani bo thung jaga no sung wati phang raja bai ne sung ma khai Sanai Kokborak Chenel ni bisingti khlai baba Garia ni Koktwma prasno khaijagno kisa kisa ke uttorokha uttorojaggo jorisi buchiy maya hinke sini lapra Garia swari mission bai kedaldi boroni yapago ketharlai krang tongo baba ni Koktwma o ketharlai krang no pore gei naikene thong buchiy manai joy baba Garia jotono khulumbai kha asuk jara kheno ani kok phirong mathak jakha jotono khulumbai kha joy baba Garia।